Karbi Farmer Association KFA ahin pen nini apharman hon kejeng seke kipi kejut. Kardom, pini LK News along mangketan ponsi neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arjupon ik tha. West Karbi Anglong Kheroni Prelu Open Stage along West Karbi Anglong Karbi Farmer Association KFA lapen Sericulture Department atum pen cherap cheto ponsi sarpimar okorjang atum aphan ingki kapangreng lapen ingki hom kejeng mate machine pen hon kejeng aseke pipon. Pini bangso kejut amei along Sericulture Department Board Chairman Birsing Hanse chetongdun bangso amei chepahemphu pon West Karbi Anglong Karbi Farmer Association KFA ameiphu Dukeswar Ingti ahin pensi mei charipon. Bangso amei along kachetongdun alhi sarpo Sericulture Department Board Chairman Birsing Hanse, Mongol Sing Rongpi, Sericulture Superintendent, West Karbi Anglong Karbi Farmer Association KFA kongchunbang Rayas Inghi, Rokosen Rongpi, Resource Person lapen Sushil Timung atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso aphi pherangke atum Sericulture Board Chairman Birsing Hanse aphan karjupon ahut kaningjepon ke. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Doktor nangtum pharman lo, doktor nangtum tirthak kami lo, atau cherap situ kan, dei. Motorized Eri Spinning Machine training, laso training angbong welcome address mate arnisi pen tumi pen ta ilitum athepi alam ke chethan longledetlo. Lapu kevang pen amatsi, kevang pen amatsi ilitum abang ladak labangso a-training abang chengkitlo. Kita kechethan nangji abang ke lapulo, labangso a-training abang ke, spinning training abang ke lake end product of sericulture. Kejutsi a-product asai abang lo. Lasi Sericulture Department abang ke main ke sonphli angki si ilitum kepangrengreng. La sonphli angbong pen mulberry dolo, non mulberry dolo. Mulberry pu abang ke lake mulberry a-leaves si chuchotlo, arbu si chuchotlo. Non mulberry angbong abang ke eri, muga, tasar. Eri abang ke ilitum pusar pisar pen nangpangreng bomlo, bang bomlo. Bonsita labangso a-eri punon, ajat silkworm punon. The worm those produce silk. Tame silk ke-produce a-worm angbong la jat phli anlo. Lasi ta la ilitum kepangreng alam asai mane kado-i ta chinine. Neli thanlo, kado-i mane neli pachinilo. Ningkan 10,000 aphrang. Itum Prelu High School along nini apharman sericulture pen training kepadopon. Labangso training along arong arong pen, mane Bithung punon, Amreng punon, Kopili punon, lasonsi constituency kaprek kaprek pen tame bang 65 akorte ingjir atum bangso training nini along alanglitum training nang-endunlo. Lapen labangso training along kethanpon labang ke ingki ahom kejeng mate spinning machine motorized kosonsi keparting nangji ma labangso aputhaksi training piponlo. Current pen kosonsi mane ingki ahom kejengji ma labangso aputhaksi training piponlo. Lapen labangso training pen nelitum ningthelo je kevangji apor ahut nelitum korte ingjir atum ansosesi labangso hon kejeng chihungponpo pusi ningthelo. Lapen ke labangso hon kejeng pen kephir kethak atum sitame ilitum Karbi apindeng sumpot alanglitum ahin pen pangchoponpo lapen ke kachingthur avarsai sitame alanglitum pen ale longponpo pusi nelitum labangso training pen ningthepon. BJP asong atum pen Menmeji pathu aklam along BJP rat chari amei kepadopon. Bithung Rengthama MAC angkang PS throksi arat chingrumsi pini Menmeji ahavar along penang an ke-ongdung arat chetong. Kedamtang ason ra non kevangji MAC election ahut sitame puthot non kevangji ahut tame ke-ongdung avote pen kechepahai ponthuji aphan pura pini rat ameipi ingniponlo. Labangso rat ameipi along ali aman pen nangkachetongdun akehai Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, MP Horen Sing Bey, EM Mongol Sing Timung, MAC Prabhat Chandra Taro pen penan kethe keding atum chetongdun. Pini labangso rat ameipi along sitame penang an kaprek rat chari asong pen puthot BJP asong along chepa-okdunthu. Lapen puthot pe karom sitame rat atum aphan ronpon. Ingsamjin pen mei chengponsi pajutponlo. Baithalangso pen Khorsing Teron, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Bharatiya Janata Party along nangkemartuni mate nangchepa-okdunji atum aphan Nahok le do sita, ladak stage along aphrang kevangji aphansi chini lo, antim phanta. Joysing Rongphar, PCC member, Menjiji High, Morsing Timung, Junaki Inghipi, Pungsol Rongphar, Aksoi Rongpi, Pitol Ronghang, Dhonison Bey, Robison Ingti, Sanjoy Hanse, Junali Hansepi, Suresh Ronghang, Sonia Timungpi, labang APHLC pen. Bharatiya Janata Party amaiphu Rodi Ronghang. Don mali atum, nangtum manghudun nane, dan Menmiji ahavar angkang pen chenglo, la along throksi a polling station angkang along local committee kre-isi kedo-an arat atum aphan neli choningri abangke, nangtum manghudun nane, inut banghini jongsi dolang pulote, halatum ta matha kirlo pen, pini kaprek kaprek a political party pen chevang pen, kevang ason, pini alanglitum tame puthot matha kirlo pen, BJP along kevangji aphan choningri don mali atum. Dilip Kro kehai asonson, dak Bithung a constituency along, constituency committee amaiphu, alangli dissolve det si committee dissolve se thi, pini ilitum BJP, Narendra Modi kejapon a party, Amit Shah kejapon a party, JP Nadda kejapon a party, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, Bhupesh Kalita kejapon a party, lapen ke Team Karbi Anglong lapen BJP a party kejapon a party, mesen pusi matha kirlo ta si alanglitum ta pini BJP along nangklemrap pen nangpu-ang don mali atum. Lasi mo ta thanlo ke, MP akehai ta, Morsing Timung akehai ta thanlo. Je jat asai angdeng ta pidunji pusitame, tovar pen chenglo, dak penang Pinpur along nangpido Dilip Kro akehai atum pen chenglo. Sildubi, ladak Sildubi angkang along, ladak nangpido isi bojar committee, lapen Pinpur along, lahai angton keklem pidunji pulote, government si pidunji, lapen ke council si peklemji don mali atum. Lake do-an akam tame, non prapjin pen keklem ponji aphan, ili lamchak nangpilo don mali atum. Don mali atum. Team Karbi Anglong. Team Karbi Anglong ke asei alongsi kechak pulote, karkli ta arkli vekpo don mali atum, nangtum lake, kaita class pen apachini. Don mali atum. Non Congress pulo, APHLC pulo, ASDC pulo, halatum ke government ave. Sorkar ave, government ave pulote thangta ta nangtum aphan nangrap thekthe don mali atum. Tovar pen chenglo, school building pen chenglo, boundary wall pen chenglo, hill development pen chenglo, wareng avarsai sakuri bakuri ta nangpiji pulote government sorkar si nangpiji don mali atum. Lasi neli halatum kethek kere kachekrong abang photo ba neli karju. Richard Tokbi akehai, MAC Pawan Kumar akehai, MAC Prabhat Chandra Taro akehai, MAC Chandra Chetri akehai pen tanglo. West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Rodip Ronghang akehai pen tanglo, Mohila Morcha amaiphi Purnima Ingtipi pen chenglo, dais along kedo Karbi Anglong Autonomous Council, BJP lapen press media atum. Aphrangsi puthot non 2022 aningkan Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.